Awle, ka lungawi si, nikum ah hitawk hmun ah kan hmu aw i mipi thawn seh pawlkomnak kan nei i tuikum kum 2026 ah a hmaisa bik hitawk nanmai channel, kanmai channel in mipi thawn tonawk theinak caan ṭha in pek ruangah a hmaisa bik ah nan hnen lungawi thu ka lo sim i, cule kum thar tla kan ṭawl hlan zi kan dothlengnak karlak ah kai thei dingin, hmang thei dingin Pathian i lam in hruai ruangah Pathian hnenah lungawi thu ka sim i, tute khan kan CS thusim thluah hla Mizoram team sin kan ngai i hla hnih lung a leng i, Lairam tla nan ngai ka zum i, kan Chinram te tla Kawlram tla nan ngai ka zum i, a rak zohtu seh, hitawk a host tu in seh, tu i Falam peng sung CNDF kan rak kirsalnak ding i training kan lak rero lai ah colh ni sun voikhat cu kan khawm aw i keimah i sermon ding a si. Hla kan thlang, kan thlang i thangṭhatnak hla kan nom zet lai ah Salai Ṭuan Ling Thang i hla maw Lairam, Lairam te na dam maw ti kha kan CS in a thlang thut thi ka hi zoh nawn i kan sak cu kan phur ngaingai i aw, hi khal hi Pathian remruat si, Lairam ngainak hla si ko i poi lo ka ti. Asinain khawmawknak i Salai Ṭuan Ling Thang hla maw Lairam, Lairam te na dam maw ti vun than i nuam ngaingai vun sak khal cu a dangdai ve zet ka ti. Asinain kan ralkap kan zaten khawmuttu in Lairam an ngainak a si ko i, cuvekin tuzing khalah, tuzan khalah hitawk hmunah Lairam ngainak hla a si lo le Lairam hla kan ti ding maw, Salai Sin Ceu hla pawl kan ngai tikah kan feeling tla a dang ko ding ti ka zum. Thil dang ka rel hlanah cule nikum ah kan rel zo tampi Kawlram i dothlengnak kan tuah tikah kannih Chinmi khal dothlengnak ah pawlkom phunphun kan suak i kan domi cu bang aw khal sehla kan pawlkom in a phunphun in kanmah le kan theidan cio in ke kan kar i lehlam ah hriamkai pawlkom kan rak sinak ah mah lengmah hmuhthiam awk lonak tete karlak ah hmuthiam aw ding i Chin miphun hmailam hrang rori i ṭawhlan zi kan tuah theinak dingah thu kan sim. Tuikum khalah cumi simsal ka duh. Asinain cumi lam kha kau zen kan hi sim lo ding i kanmah pawlkom i kan Falam miphun base i pawlkom a dingmi CNO CNDF i ke a karnak ah ramleng ummi kan Chin mipi a si lo le Falam mipi a hleice in CNO CNDF thawn nan sumpai i thaw i ṭawhlan zi dothlengnak kan tuah tlangnak ah nan bang zet ve tlang ding ka zum. Kum li a kum nganak ah kan lut i sumpai tla kan thawh cawk ko. Sumpai tla himi zat kan rak thawh ko nain kan ti ding i asinain lehlam ah cun sumpai kha si thawh kha rak har zet kan neih sunte tla si ding a hrek cu, cu sin a hrek cu kan neimi sin 1%, 2% tiang, 5% tiang rak thawh tla kan um a si men ding nain, lehlam ah tu hitawk si lo sawm ka duhmi cu kum thar cibai phah thawn ram sung i ṭawhlan zi letnet a kai a tuahtu kan ralkap cu an thisen a luang rero ko. Hliamhma pu in mitcaw kebai kutbul in an um i sezung ah phur aw in cu lawng hman si loin a hrekkhat cu nanmah nan nu le rori, nan pa le rori, nan unau rori, nanmah innsang, nan khuapi, nan tlangpi tla an si ding, mah inn lo suahsan in hi dothlengnak kan tuah i ruangah mah inn lo suahsan in nikum ah kan sim nain ka sim bet ding, Christmas zongah, kum thar zongah mah inn hlumte mah i khua suahsan in tuzing i kan project kan hmuh bangin vanzam in inn le lo siatsuahmi siseh, kan miphunpi, kan pengpi sungah mah inn lo tlansan in an um. Cumi lai ah Pathian thluasuah dong in ram nuam ah um in, nang cu na innsang ah, na inn hlumte ah nupi pasal fate thawn um in, na sumpai ngahmi in ṭawhlan zi na rak tuahmi a sunglawi zet nain, thabang in ka thawh cawk nawn lo in ti siang hlah timi te kha ka vun ngen aw, ka vun sawm aw duh. Ziangah ti len, voikhat cu kum 2008 ah Malaysia ka rak tlawng i CCRFC kan president U Saw Pum pawl kha khin ah an rak um i minung kan tam zet i colh ni sun khawmawknak ah thusimnak an rak pe i kei kha Chin miphun thuhla thawi pehpar aw i thu ka ruah le hran ka hmang ve i, khi phunnawi ka hmang ve. Ziangah ti le a na hi ka ti ṭheu. Cumi ka rak simmi pakhat tawite ka vun sim ding i USA um pawl cu online cun kan sim lo nain cumi tikah Fala tlangval khal seh upa tam zet minung 500 leng lo kan khawm ah ka rak timi cu kha Malaysia kan um i cuang lai ah cun tu vekin online ah a si lo le phone, smartphone tla Kawlram kan hmang hrih lo cuti kan rak um lai a si. Malaysia um hman hin ram nuam ah ram ṭha ka um tiin Fala tlangval, Fala in tlangval nan biak tikah, tlangval in Fala nan biak tikah, kei cu khitin ram hmun dang ah ka um ti nawn ten, duh nawn ten nan um i a taktak ah cun kan harsa ko. Malaysia kan um i thla khat ah ringgit 800 a si lo le a hlawh tam bik in 1500 tla kan hlawh cingin Cutiin kan um i duh aw nawn in asinain Malaysia, Kuala Lumpur i kan Laimi, kan Chinmi asilole Kawlram mi kan um dan ka hmuh tikah riahsiat za si. Cutiin tuah nawn hlah uh. A taktak te ti cun nangmah i nau rori na khua, na suahnak khua vun ruat awla phahnat a popmi asilole bawngbi tawbelh asilole na nu le pa hingpi thlum in cak i um kan um lai. Cumi dinhmun ruah hin Malaysia ka um, ram ṭha ram nuam ah ka um ti nawn tein duh thei ding tla kan si maw ti ruat aw uh. Kei cu ka si lo, nannih cu nan si hmanah ruat aw ṭha uh tiin ka rak sim dah. Tuisun ni khalah ka sim duhmi cu Ṭawhlanzi dothlengnak kan tuahnak ah cawl thei laklawh, a laklawh i tanta thei kan si lo. A taw kan thok zo tikah Kawlram pumpi ah Kawlram i a ummi miphun tinin asilole state tinin asilole rai tin ihsin miphun zaten dothlengnak kan thok tikah kannih miphun khan kan thok ve. A laklawh i cawl thei kan si lo ruangah ramleng a ummi, ram nuam i ummi khal nan tha bang siang lawn. Nan nunnak asilole nan tikcu caan tampi cu sumpai nan thawh ruangah nan tikcu caan tla cu a heu ding. Nain ram sung a ummi in nunnak caan in, inn lo caan in, inn lo tlansan in, thisen luang in dothlengnak kan tuahnak karlak ah nan sumpai te taw cun rak ṭang hrih uh, thlacamnak thawn a thu a hla khan rak ṭang hrih uh ti kha kum thar cibai phah i ka vun sawm awk, ka vun ngen awk duhmi si. Nan tha bang siang hram hlah uh. Ram nuam ah nan um, America nan um ko nain a taktak cun kan sim zo bangin Kawlram mi sinak in nanmah lawng si lo, nan tefa hman a bang thei cuang lo ding. Khatawkah citizen nan si ko nain nan passport ah cun Burmese American tla nan si thotho ding. Kawlram mi nan sinak a hlo thei cuang lo. Curuangah nan thinlung ah ram nuam nan um ruangah nan suahkehnak ah nan nu le nan pa, nan te le fa, nan u le nau, nan khua nan tlang ah kan um lai, in theihngilh taktak thei lo ruangah tusun tiang sumpai nan thawhnak a si. Rak thawh hrih ko uh, a zoh khal rak zoh hrih uh, kan ram thuhla thawn pehpar aw in, thungai thlak in online lawng si lo in a biak khal rak bia uh, ziang a cang, ziang kan dinhmun ti khal in ngaihsak ve hrih uh, nanmah, nan khua, nan ram, nan unau, nan miphun, nan nu le nan pa umnak a si hrih lai ti te kha kum thar, kum 2026 cibai buk phah in ka vun sim, ka vun ngen awk duhmi si. I kan project thu hlah seh, nangmah in thusuh duhmi nei le vun sut in vun rel ko sehla ti kha sisehla ka lungawi. Kan lungawi ngaingai, cibai buknak le tu kumpi kum ka sung i kan feh tlang thei dan ning sawmnak in neihnak parah DS kan lungawi ngaingai ti kha ka run lo sim ta duh. Cuih hlei ah thu tlangpi kan sut awk ding tikah, yang ka ti nang Mirang in cu a detail zet ihsin kan sut awk hlan deuh te ah, a ruangpi te kha run lo sut ta kan duh i a huap in, tuan ah khan CS kha kan sut tum nain a remcang lo ruangah khan in rak colhsan zo ruangah khan cumi IO deuh thawn si ke, a tlangpi thu deuh in a phawpi in run lo sut ta kan duhmi cu ziang si ti le, atu Kawl ralkap pawl in Falam lak sal ding le Laitlangpi lak sal ding i an rak nornak ah hin thla hnih kan kim zo si kho kan luan. Himi tu laifang in nan dinhmun hi yang tin si in update thei pei maw? Cu ṭheh len nan harsatnak pawl maw, nan challenge mi pawl te hi nan ṭul bik mi ziang a si timi kha in von update ta thei awla cumi tik le khan a tlangpi, a ruangpi in khan si ding i, cu tik le khan neta cu detail deuh in kan run sut awk le sal ding ti kha hmaisa deuh ah si ta sehla ti lungawi. Siseh, lungawi si. Ramleng i hruaitu mipi kan zaten online ah zohtu ramsung khalah seh, caan tampi ah tui kan project thu thawn, ral kan donak thu thawn rel lo ding i sut aw sisi, rel lo ding i online sum hawl ṭul si, rel ding i cuvek rel ti aw si kan si ṭheu i a laklawh zet. Khi online ah cun kan mipi sizung awknak, kan ṭawhlanzi thu, kan dothlengnak thu tla kha a tam bik rel in kan mipi hi thu hmun khat ten dothlengnak ke kan karnak i kan feh theinak dingah thu sim aw men sehla a duh um zet. Asinan lehlam ah cun tuzing tla khi vanzam kahnak project kan vun ti tikah vanzam kahnak vek project kha online vun hawl kha cu a secrecy nawn lo nasa e, vanzam kahnak le an tum si maw ti vek ah ti khan rel lo zik sehla sumpai suak fawn lo. Kan thawhnak ding san kan thei lo vek ah cang fawn, vun rel thluh zik sehla a cu vek rel kan ti aw lala zik vek ah cang si. Asinan ziang khal a si len Kawlram i ṭawhlanzi kan tuah tla open ko si ti, curuangah open ko in kan rel ding i thla hnih sung kan reinak ah hin a taktak te ti cun detail ngaingai cun kan sim thei lo hmanah online tla si i kan sim zo bangin kan unau dang thawn, Chin hriamkai pawlkom dang thawn khal in lungrual tein ral kan do tlang kan sim zo. Cumi thawn kan cemliammi in siseh, kan ngahmi in siseh, ti kha si aw sehla, cu sin a ra somi minung 800 ihsi 1000 karlak hi ziangtluk in an heu, kannih ah lamah te ziangtluk kan sung timi pawl kha cu kanmai sungah cun details report tuahmi keimai hnen tla thleng ko i amah lawngte a detail ngaingai sim a har hmanah a tlangpi thu cun minung 800 le minung 1000 karlak, Taingen ihsin 400 ihsin 500 karlak, Uibula ihsin 400 ihsin 500 karlak ra so ti a si. Falam lut hmaisa bik dingin cumi thluh hnuah Chinram hmun dangdang ah cu tawk ihsi in kekar vivo ding ti kha kan theih dan a si. Asinain lungrual te tui kan dotlangnak ah hin harsatnak tampi anmah in an nei i, kannih hi Pathian zarah kanmah kan khua kan ram kan suahkehnak kan theihmi hmun ram tla a si ruangah Pathian kilhimnak ruangah cutlukin kan nan lo i, kan khammi kan ral sawn hi cu thungai thakin an na, an nat ruangah an neihmi ihsi a ṭha bik vanzam pawl tla thungai thakin an hmang ti kha si aw sehla. Asinain tutiang kan hmanmi hi fangfai in seh khi bek zang a leng lo kan ti ding maw? Kan ṭulsammi i kan vun sim ahcun city in siseh, pe in siseh, asilole voihnih voikhat hramlak i raldo in si tikah sesarep tla, cawsarep tla kan ṭul, cang ah vok kan thah cang tla ṭul, cu lawng hman si lo, dunglam i ṭhauhpuh kan ti kan bawm awknak thil tinkim kan ṭulmi tampi a um i, asinain kan ral kan donak ihsin letnet kan ngahmi hi za zik deuh thaw a si. Bom in siseh, a phunphun kan hnenah kan kut sungah lutmi tampi a um i, asinain tu si in thlaziat kan ke kan kar lai ding timi kanmah cun ralrinnak kan neihmi um, cumi hrangah mipi in zohtu, tuzing a thlirtu le a thlir lotu thlir lai ding le a rak sim aw cop khal in kan ṭulsammi hi kan sim ko ding i, cerek hi napi in kan lei bet a ṭul, cumi ruangah kan tlasam tinak si lo, kan tlaksamnak zawn khal rak um hman sehla kan tlaksamnak i ruangah ral sung thei kan si lo i, kan ralkap pawl in thiam zetin tlasam lo ten ke an kar nain napi kan ṭulmi a si hrih ko. Ei le inn ah fangfai si thokin tui kan rel vek city si thokin dal i si thokin a ci le hnakphek i si thokin kan ṭul i sum le pai kan ṭulnak khal a um. Cumi tikah kannih kha revolutionary a pawlkom asilole dothlengnak pawlkom kan si ruangah cozah in za ah 90 budget an hmanmi ah kannih hin za ah 5% fang hmang i raldo neh kan tum ruangah a heu lo bik dingin kan hmang. Asinain raldo nana cu ṭul thotho caan a rak um tikah kan mipi in kan ṭulsammi in bawm hrih ko uh, datsi diesel tiangin ṭulmi tampi kan nei i cumi ruangah a ra lai dingmi himi ah Falam lut lo ko, Chin ram i um lo ko, do suah ngaingai tum i kan ralkap ke an karnak ah a dunglam si i mipi thla in cam lawng si loin hitawk i hruaitu in kan ralkap a dunglam si kan bawm theinak dingah kan ṭulmi sumpai ei le inte cu in bawm hrih ko uh ti kha siseh a tlangpi thun tio. Ka lungawi. Awle, kan lungawi, kan fiang zet ding i US um pawl kha sumpai lo cu kannih cu ti ngaihnak kha bawm awk thei dan kha a har zet. A Laitlang um lam pawl le Kawlram i um lam pawl ni cu ei le in ti le rawl tampi in an bawm rero. Cuvek ṭhiamṭhiam in US ummi khal seh sungkhat unau kan neihmi pawl hnenah ca na sa uh, hi lam in sumpai kan remcang hrih lo pang a si hmanah kan sungkhat unau thilri tampi sin bawm a thei rero ti kha fiang zetin run sim. Hitawk US um pawl ni khal seh kan bawm theimi Zelle number cu 463-239-5819 ah khan run Zelle hualho la himi hrangah vanzam kahnak le ziang lo ka ti ning. Cerek leinak kha kannih nih kan rak teimak pei uh. Annih lam in ti le rawl an rak teimak veve ding. Curuangah kan ṭangtlang ding, kan hnin kan fehtlang ding. Thupi zetmi si. Curuangah tuan ah DNSM ve kan vanzam kahnak hi online ah sim le phuang a ṭha lo ti kha cu a va si ko nain, a thu rengreng in kha kan ral pawl rak thei sehla. Hi vanzam kahnak an rak be rero i hi an khua te i feh ngam te si nawn ke maw? An rak lei zo ta si pang le cu kha ralring deuh cu an si pei an ti, an vanzam a mawng phat an taw an rak sup rero na tal napi in au ke rak thei hngai seh, kan nei le nei lo le kan tual tual lo cu a takin an tep leh ding i si ko, ka thuhla ta cu rak thei sehla, kan ṭhi hngai pei cu tio, lo lo seh cu, cuvek kha dinhmun kha si hrih ko sehla, cui hlei ah run lo su bek kan duhmi cu ziang si ti le, sumpai thawh lam thu ah hin kan ṭulsam nasa ti kan hmu i, Laitlang cu khua hmuahhmuah deuh thaw in raltlan dinhmun kan si i, harsa an tam cuang i, sumpai lam in harsatnak tampi kan nei ding. Hrekkhat nih an suah rero zo ding. Sihmanhsehla, Lairawn lam kan vong thlir a si len, Laitlang ummi cu an si lo. Nan Laimi, Falam mi, Falam ram, Falam mi le sa an si i a hrekkhat thuhla kan theimi kannih cu kan khua a buai hrih lo ruangah an ti maw? An sungkhat unau nih ral an tlan hrih lo i an tuar hrih lo ruangah khan sumpai thawh duh lo in tampi um ti kan thei. US ram ah tla himi hi khuatin kim ah hin um ti kan thei deuh. Hmun state tin kim hmanh ah hin sumpai kan khon ringring tikah hin a hrekkhat cu state hi a sawr i kan sawr awk zomi an um. A hrekkhat cu dollar 2000, 3000 suah ding ah hin khukbil i va dil ṭul vek dinhmun state tla tampi kan um i mah khua le ram a siat hlan si ruang i sumpai kan thawh duh lomi hi a dik maw? Maw, ziang tik le sumpai kan thawh le a dik timi hi ruat zet cu a ṭul i himi hi nangmah na dinhmun in teh ziangtin si sawm na duh hngai? Sumpai thawh ve phah phah nan tha ṭang deuh hrih lo pawl le kan khua kan ram a buai le kan sungkhat unau nih an tuar tivek lawngah khin mipi cu paisa thawh kan duh ṭheu. Cumi pawl hrangah hin sawmnak in neisak dingin kan lo run lo sawm duh i malte a kha deuh si khal len a va kha ko men seh ti. Cumi te tal kha sumpai thawh duh hrih lo i daithlang tampi kan um lai. Cumi pawl hrangah kha deuh in in run sawmsak ning kha kan run lo ngen lawlaw ta ning aw. Seh, si, a cohlan hi si hrimhrim hi a kha i ti, a na tuk lawmmam i ramleng si hin ziang ti cia in ha in hmuh kan dothlengnak hi nan tuar ngaingai maw, maw? Chin rampi asilole Kawlrampi federal democracy zalen venak duh ruangah sumpai hi kan thawh hrih i kan buaipi hrih i kan ram kan ruat kan ti hi emotional asilole fashion asilole a himi dothlengnak period sungah ka tel ve ti hrawng fangin maw kan tuah ti tla cu kei ka ruat deuh. A cohlan zi kan tuah hi a kha, a na tuk rori si ko. Kan ralkap an thih tiki, kan phum awk tiki, nu le pa kan biak tiki. Tu kha tawkah kan dungte ah kan vun sim ding i Lal Hmangaih Zual kan ti a pa tla USA a um a si i, hi tawkah kan vui aw i, a pa ka rak bia i, a pa i sumi cu ralhrang donak ah si maw, sual sipai donak ah si maw, ka fapa hi a thi in ti si e, ka ti. Napin ka awknak a um i cumi ah si ko, ka ti. Ka diriam zet ko. Kan miphunpi hmailam zalennak ding le kan rampi zalennak ding ah ka fapa nunnak a liam ve, ka diriam a ti. A pacang ka ti. Ka vun rel duhnak khal tuiti bangin hiti kan sawm awk a kha deuh, kan sawm awk hi a na deuh ti vek cu a nepte. Ziangruangah tile kha Falam kan duhdawt, Falam khuapi kan ti kan sal, online ah kan ngan, Falam khua hi duai ni kan nei lo kan ti kan lam. Asinain Falam khua cu taktak tein nan hmuh duh le a zuk ka lo hmuh ding, video ka lo hmuh ding. A ram, khuapi, minung um lonak khuapi ho khaw nan khuapi hi tu ah hin. A cui bak in a cu ziang so um nawn ding. Kan peng sung khalah ṭawhlanzi cawl thei le kan si fawn lo. Minung malte kan um, kan nu le kan pa, pitar putar, naunaute thawn a suk a so ah an vak an tawi, bom ṭih ah khua i ummi khal inn ah riak loin a cui bak in a ziang ha um nawn cuang ding. Falam khuapi a siat ding tlukin a sia deuh thaw zo, minung an um thei lo. Kan tlan darh thluh. Thisen a luang rero. Hliamhma kan tuar rero. Ziang tik tiang ti thei lo. Cumi cu ramleng i ummi nanmah pawl, tui ka rel zo kha, nan suahnak nan khua le nan ram, nan nu le nan pa, nan sungkhat um lo ngaingai i America ram lawng i um ngaingai hi minung ziangzat ha kan um ding. Cu hmanah taktak te ti cun ziang tukin kha tawkah citizen si kha lo la, na Burmese American sinak tla a hlo ngaingai thei maw? Tu tiangah nanmah kha tawk um sawn nan si, nan thei si, Jews American kan ti vek tla 1% something hrawng an si, asinain tu tiang ziangzat century ha si, Israel ram hrangah ziang tlukin an pumpe awk. Israel ram an din dingah American Jews pawl in ziang tlukin an tha an thawh. Tu sun i leitlun i Israel ram khi tluk fate a cahnak ah Israel ram sung i a um lomi Jews pawl in ziang tlukin tha an thawh. Khi tluk i ram a ṭhami, a cak ciami hman. Cumi lai ah kannih ram, Kawlram ram farahte, asilole Kawlram sung i a farah bikmi Chin miphun in kan miphun hmailam hrangah, kan rampi hmailam hrangah dothlengnak kan tuah ve i ram nuam i um kan pa le kan mifim neihmi, kan mithiam neihmi mino ṭha ṭha in Cumi kan vun interest lo timi cu ṭhansohnak ngai te a si kem, ram nuam a um i fimthiamnak kan zir ngah ngai ruangah ti te a si thei kem. Tu in host tu lala khal, in host ringring i nangmah cu sim ṭulmi na si lo ko nain, America i um kan Chinmi mino, Falam mino pawl tlan dothlengnak kan interest lo kan timi hi ṭhansohnak ngaingai in an ruat maw ti? Khatawk i um mino thaw tlan debate tla kan tuah ding maw si? Asilole khatawk i mino um pawl a ngai paih pawl rak ngai hnik uh. Leilung tlun i minung, miphun ṭhangso, asilole mithiam, leilung tlun i minuam, leilung tlun i miphunpi, mifim, mithiam, leilung tlun i ram nuam kan timi mino pawl i an interest mi le nan interest mi te a bang aw ngai maw? Kawl sermon tu khatawk i sermon tu pakhat in America i Kawlram i sira pawl, America culture in kan an ti ve i Bible culture in um sawn au a ti napi na au i cuvek pungsan in tusun ni khalah i thusuhmi thawn pehpar aw in Laitlang khua maw, Lairawn khua a si maw? Thuṭhimnak ka rel ṭheu, Sakai ram sung i Chin khua a kangmi thuṭhimnak a cekan tla, Pinkhung ci tla tio. NUG kan ti le khitawk i miphun dang in rak zoh au a tikcu ah an ngaihsak ngaingai lo ding, nangmah le keimah kan ngaihsak lo le. Na khua a kang lo ruang i, na khua a buai lo ruang i daite na um a si le, a poi zet ding. Na khua a kang hlanah, na khua a buai hlanah sumpai rak thawh awla na khua buai lo na um sawn ding. Cu lo si le, kan in kan ti buai hrim ding ti cu a si lo, tawhlan zi hi lehlam i kan rel le kan ṭan zit fang. Pathian thusim pawl in sim bangin piantharnak thu an rel tikah, na mit a cawt hlanah, na kut a bul hlanah, na ke a bul hlanah, Pathian in na taksa i pakhat khat i natnak thawi a lo kawh hlanah, Jesuh Khrih zum aw ti bangin, na khua i buainak na ton hlan i, asilole na innsang in buainak na ton hlan i, asilole na kiang le kap na sungkhat an thih an hliam le harsatnak an ton hlan i dothlengnak hi na telmi kha a sunglawi sawnmi a si. Ka vun sim ko ding. Lairawn ah si maw, khua pakhat khat in kan nikhua kan him ti vekin a ṭongpang kan um ahcun a poi zet ding. Ziangahtile nangmai khua lawng kha Chin miphun in asilole Kawlram ihsin la aw hran thei na si lo. Tui kan dothlengnak hi a taktak te Kawlram ah tlangparmi dothlengnak ti a um ko. Asinain tu i Spring Revolution tla cun Kawl tlangparmi ti um lo, Kawlram i a ummi hmuahhmuah minung in Kawlram sungah federal democracy kan ngah theinak dingah lungrual te ke kan kartlaknak ah hin ramleng i ummi hman in sumpai nan thawh rero, Kawlram i kan nikhua him ti vek kha cu vun ṭong ngam ding hman si lo. Ziangahtile kan unau, kan sungkhat, kan khuapi asilole kan miphunpi in hi tluk i an ret theihpi ti thisen a luan i harsa mangbang i an um lai i kan nikhua kan him ti vek kan ṭongpang ahcun nan khua in a tuar leh tikah na ṭong a lo theitu pawl in nangmah lo diremnak ah an hmang lai ding. Curuangah siat kan ton ding kha kan duhnak cu, kan duhmi cu a si hrimhrim lo ko nain, siat kan ton ruangah, kan innsang in thihloh kan ton ruangah asilole kan khua in harsatnak kan ton ruangah sumpai kan thawh timi kha cu a thawh hman kan thawh thei nawn lo ding ho kho taktak te ti le. Curuangah tusun i Lairawn khua asilole Lairawn i Chinmi khua asilole Lairawn i Falam khua, khuatum pipi, khuatam zetzet ramleng i minung a thawng a thawng i um kha kan thei aw ko. Tuzing ahcun kan ui deuh hrih tla si thei le, hnu ahcun kha hminsal rori khal in, khua hminsal rori in kan ti aw ko ding. Ṭawhlan zi kan tuah, dothlengnak kan tuah ceng cu. Ziangahtile hihi a lem a si lo cu. Ramleng ah sumpai kan hawl a harsa tuk ko. Nan tikcu caan nan pekmi a za um tuk ko. Sumpai khal a sunglawi tuk rori ko. Asinain tui ka relmi, tu i kan ralkap pawl thisen an pekmi hi a lem a si lo ho kho. An thi ngaingai, an kutke a bul, an mit a caw ngaingai. Cucu zawi hrangah so an duh i hi nuam men i an tuahmi a si lo ho kho. An at tuk ruang khalah a si lo ho kho. An thinlung ngaingai in thutiamnak nei in hi kan ram hi, hi kan miphun hi lehhnu i a zalen ve pangah ti ruat in ho kho. Tui ti bang nangmah te thiarfihlim awk na tum men ding nain na thiarfihlim aw thei lo ding kan rel zo. Na nu, na pa, na sung, na khat, na u, na nau cu Kawlram sungah an um lai ko. Cumi pawl hrangah a ra dingmi kan hmailam, kan miphunpi, kan rampi hrangah ti i thei keu keu cing i an duhrilnak i nunnak liam an si ve ho kho. Cumi ah sumpai tampi na pe, ṭawhlan zi na tuah, Cumi ruangah ke kan kar thei. A si hman nan tui kan host a vun rel bang i kan nikhua zianghman buainak a um lo, asilole ka sung le ka khat kan him lai, sumpai kan thawh ṭul lo ti pungsan i rak to men, rak um men ding kha cu a cang thei lo lawlaw mi si. Kei tla cu tui ka ti ko, tui CNO CNDF hruaitu in siseh, Chin hriamkai pawlkom hruaitu in siseh, ralkap in siseh, nunnak rori kan bo ah kha hi ṭawhlan si ah kan pek, nannih khal nan si ko nan. Cumi tikah tu ai nasa sawn i kan serious kan zaten a ṭul i ṭawhlan zi tuah lai bangin example pakhat ka vun rel lai ding. Hiti tiangin tu Bangladesh kha kan theih cio bangin 71 ah East Pakistan rak simi kha independent ram a rung si. Bangladesh in independent an sual lai i Pakistan rak ṭan hmuahhmuah kha tuisun ni khalah an kaih ngah le te dan an pe lai ho. Asilen, tu ang i ka Bible zing i ka Bible siarmi cu Nehemiah sung ka siar i cumi thuhla cu si. Jerusalem tundinnak i Nehemiah i ke a kar lai i daite rak um men pawl a tel lo pawl kha ziangtivek an si ding ti le telnak ding thu si. Mizan zing ka siar metmi ahcun thar tundinnak ah puithiam pawl khal an tel ti tla si. Tui dothlengnak kan tuah hi kan tel dan zong ding cu bang lo khal sehla, kohhran in, rawngbawltu in, a mipi Kawlram sungah ummi zate hin thiarfihlim aw thei kan si lo timi te kha tuzing ka sim duhmi si. Ka rel ko ding, online ka rel ṭheu. Mizoram kan unau simi in duhdawttu, tuihlan 88 hlan ihsin ral kan tlan i kuli kan rak hlawh i kan umnak hmun si. Unau tin tusun ni khal India cozah pi in duh lo lai khal i in enkoltu an si. Cumi lawng a tawk lo, keimah Mizoram sungah kum 20 deuhthaw, kum 25 cu kan miphun ka rian ve ka ti aw ngam ko. Zep lo ahcun ti ka neihmi ka sumpai malte thawn siseh, ka thazaang thaw rori in Falam mi lawng tla si lo, Chin miphun pi kan ti ding, Kawlram si a rami hmuahhmuah ka thei tawk cun, cumi ka hmuhmi cu kanmai ram a simi Kawlram sungah ummi asilole Chin ram, Chin miphun hrangah ti i ke a kar ṭawhlan zi a tuah rerotu aiin Mizoram sungah a ummi YMA hruaitu le Mizoram i a ummi MZP, MSU hruaitu le Mizoram sung ummi mi hrekkhat in kan thazaang kan pek aiin thazaang an pe sawn. An ṭuan hi ṭawhlan zi kan ṭan tirah COVID tla um lai. India cozah in awih lo, Assam Rifle ramri an duty, anmai neihmi mawṭaw le an pumpek awk zoh tikah kan pumpek awknak kan zoh si le zalennak hmu tlak hman kan si hrih lo ti deuh thaw in vun ti ding khi a um. Curuangah ramleng ummi kan mifim neihmi, kan mithiam neihmi, upa nauhak mino in kan zaten tui Kawlram sung i a ummi kan miphun i zalennak ding, kan rampi zalennak ding dothlengnak kan tuahnak ah hin tu ai nasa sawn in serious in run interest au, run ngaihsak au, sumpai thawn ṭawhlan zi rung tuah au, cumi lo a si len tui ṭawhlan zi tuah sin a laklawh i kan colh pang a si len, a laklawh i kan thazaang a mal pang a si len, ṭawhlan zi kan tuahsan sit ana sin kan donak lawngah si loin, ṭawhlan zi kan tuah tikah Chin ram ah cun hleice in Chin miphun karlak ah Chin hriamkai pawl kon kan um i, cumi karlak khalah a cak lo bik na si ahcun a lakin na thin a na ding. Hriamkai pawl kom ciocio khalah sumpai na thawh lo le mi kut ah na miphun na lutter lai ding. Na thin a na ding i tikcu caan na nei nawn lo ding. Curuangah na thin a na ti tikcu caan nei nawn lo i paisa a tingtel thawh duh khal awla thawhnak san ding hman a um hlanah tu i thawhnak ding san a um lai ah tel ve aw. Kan Chin miphun karlak khalah, kan unau ciocio karlak khalah Falam miphun ihsin na tlan thei lo. Curuangah hriamkai pawlkom karlak i lungrualnak kan tuahnak ding khalah CNO CNDF hi ticak dingin na sumpai rak thawh aw, thinnat na duh lo le. Tuiṭum ah na thinnat ah Falam mi ka si ti hman rak thei dah lo, kum 30, kum 40 mah te um i rak um khal nan thin a na thotho ko. Khavek i thinnat na duh lo le tuiṭum ah zawi kut sung hman i luh na duh lo le sumpai khal rak thawh awla Chin miphun karlak i lungrualnak khal a thleng ding i ṭawhlan zi kan tuahnak khalah CNO CNDF hi a dam suak ding ti te kha ka run sim ngen duh si cu ka lungawi. A manhla curco. Himi a rak theitu le a rak ngai lehtu ding pawl hrangah danglamnak tampi nan tep cio, nan ngah hram dingah ka lo beisei ngai. I ramdang um pawl, malte kei tla ka run bet ta duh i, himi tu thawn pehpar in ramdang um ka ton teh mi siseh, state tinkim, peng ṭhen tinkim i ton teh mi pawl ah hin ruahnak ka lo hlawm duh hai mi cu ziang si ti le, kan kawhhran ah le kan khawtlang community le church ah maw, community lam thuhla rel tinten kawhhran ah cun community pawlkom tlangkom lam, pawlkom lam thu rel lo ding ti vek kha e ti vek reltu khi kan um ning. Cumi pawl cu a dan si ko, khuina state nan rak um khal le nan rak phisin ṭul ko. Ziangahtile bata yi le a phuai si lumu yi timi cu, neinga yi timi cu ziang tak hmanh ah an thei thlak awk thiam lo, an feh tlang ringring mi si ti kha fiangten rak sim uh. An thei lo, an ngong deuh men ruang i an rak ṭong phutpi mi si ko, kawhhran tinkim le pawlkom community tinkim ah hi vek cun um tampi kan phisin thiam ṭul. Curuangah sumpai kan khon khal le an pek duh lo e kan ti. Asinain himi pawl hruaitu kha kannih hi sumpai pek theitu, cak zettu kha kan si hlei lo. Kannih cu hruaikai thiamtu le hoha thiamtu kan si nain sumpai a pek caktu le a pek theitu nga kha mipi an si i khami kha kan sawm awk thiam tla kha ṭul zet ti kha state dang tinkim i ummi hruaitu hrekkhat pawl forhfialnak ka lo nei duh hai. Kan mipi pawl kha ziang ka ti ning, naute dom, arti hum te in kan kaihhruai sung cu kan ṭhangso thei nawn ning kha si nawn lo. Khimi san kha kan luan zo, 2025 khan khami hruai awk dan kha a cem zo. Tu ahcun arti kha a hawng kheh buk vo thlang kha kan ṭul. Curuangah arti kuai ning phan kha kan hruai awk nawn lo a ṭul zia. Arti kha a kuai le kha, kan hum i a kuai le kha siatral men, a hring in le ei ngai kan duh cuang lo nung. Cun ah ṭha tein kan suang hmin i a hawng te kan kheh le pumpuar zetin kan ei ngah sawn ning ti kha state tinkim i hruaitu pawl, kan state i kan hruai kai awk dan le kan kaihhruai awknak ah hmaisawng awk nawn lo ding, nain a luan le over tuk ti awk tinak a si lo. Hmaisawng awk ṭulnak caan ah hmaisawng awk ding i, upat ṭulnak caan ah upat ding i timi te kha run lo sawm ve ka duh i, himi ṭhe ah hlasaktu ning kha in rak ralring sak cia sehla, pakhat te run lo sut bet kan duh hrih, cu ṭhe le malte kan break ding i, cule mipi kha sumpai thawh lam ah khan kan rak hngilh pang ṭheu i, thungai hi a nuam thei zet ruangah cumi kha cu zo cio kan si tlang cio ruangah kan thei thiam aw ko i, pakhat tu Kawl ralhrang pawl in rak nortu hi minung 700, 800 tin kha tuan ah nan sim rero zo kan thei. Cumi ah hin kan theih mi hi 700, 800 cu a hmaan ko ning ti kha cu kan zum. Cumi ah hin a thi le a tlanmi pawl le ziangvek dinhmun tiang lo ram hi kan sial ngah zo i, ziangvek saw lo rawl hi kan hui ngah ṭheh zo timi hi mipi nih kan thei duh zet ning i, ziangahtile thla 2 lai a rei zo hi, ziangvek thla 8 lai a rei ning hi, kumkhua te kan ti thei ngai pei maw timi kha ṭihphannak kha an nei tikah khan lo ram ziang tluk kan sial ngah zo i, kan thlainah thlairah pawl te hi kan lak ṭha zet zo maw timi hi rem na ti thei dan in kha in run hlawm sal in kan run lo sawm bet hrih aw. A lungawi. Si, kan rel ko ding maw, khami tla hi tui kan ti vekin Uibula lam khan 400 le 500 karlak ti si. Asinain a mal bik 400 hnuai cu an si lo ti kha a si ringring i, Taingim lam si hung khal. Kanmai do awknak hmun i a nung i kaihmi a si lo le ratlanmi an um. Khami kha khui ah an um ti le anmah dotu ah an cang. Tui a mak zetmi cu an hun tikah anmah ralhrang kan ti lak Sakasa lakah khin an ratnak hi kanmai hrang i cerek ti vek a ret thuptu khal an um. A mak zet. Kanmah in pe duhtu cu sin tlan an duh thluh an zaten 80 to 90% hrawng hi tlan duh in an um ko nain tlan thei lo an si. A ra tlan pawl le cu sin kaihmi in sim tikah cu sin a dunglam ah kan kaihmi pawl ret lo in anmah donak ah an tel, kan hmang aw ti kha ka sim duh. Curuang khan lo theih lo i lennet thawi in dotir an uk aw menmi si. Anmah an mimal thinlung cio ahcun do duhnak thinlung in nei lo, kan hnen i ra tlan rori kha an duh ve ti kha ka vun sim hmaisa duh maw? Cule an har zet ruangah tui kan project ah malte kan run lut ding aw, in sut lo nain an har zet ruangah tu i Falam MJ lai kha vanzam bom voi 1000 leng lo in thlak ti si. Tu i thla 2 sung tu i minung 800 le 1000 karlak ralkap ra do awknak kan ṭan hnu i vanzam bom in thlak hi voi 1400 leng lo si zo. Cusin an harsat zet ruangah an ei in ding le an cerek maw, an letnet an rak thlak awk salmi khi parcel maw, box hi 300 leng lo si zo. Cu vekin an har zet. Cumi an har zet ka vun tinak khal kha a percent kanmai ruah dan ah cun Buibula lam ihsi ra hi minung 400 le 500 karlak kan timi hi a tam bik ah minung 200 an um nawn kei maw? Minung 200 an um a si khalen liam tuar thawn an si ding tiin kan ruat ih, kan nau le in 50% asilole 60% hrawng hi cu kan ṭheh zo e ti cun an ruat. Ih cumi tiang kha cu si ko sehla, cu lo ah cu a sit zi tuk thlang ding in ngaithiam ko uh ti, cumi lo vun rel ding tla cu um ko nain cun lehlam ah Taingen ihsi a rami khal hi Runva an kai hlan ah hin minung 50 deuhthaw cu kan hlo an ti. Runva an kai hnu khalah minung 50 dang hlo in minung 400 hrawng kan timi ah hin minung 100 hrawng cu an cem zo ih 300 an kim nawn kei maw? 300 kim nawn lo ah hin hliamhma tuar thawn an si. Anmah kha an har zet, ei le in an har, tidai in ding tiang an har ih cumi ruangah vanzam hlir in an bawm aw ih vanzam duhtawk ih ra ngam lo ding ih kan tuah ṭulnak kha cumi te si. Cu lo sehla kan CS sim zo kha vanzam thawn bawm aw lo hai sehla tu ah hin an cem thluh zo ding ti si. Curuangah vanzam thaw hlir in an bawm aw, kanmah in bawm lawng hman si loin khi ei in ding siseh, letnet khal seh an thlak aw sal ti vek hrawng kha an dinhmun a si. Curuangah Taingen sira khal kha 40% hrawng ṭheh zo in a ruat aw ih a tangmi 60% hrawng hman kha harsatnak tampi thawn an um. Curuangah tuzing vek ih project kan tuahmi, kan mipi hnen kan sawmmi kha kan mipi in thungai a si, a cang theimi a si tiin hihi mipi kan lo blackmail asilole mipi kan lo bum, sumpai thawh auh kan tinak men a si lo, a takin a cang theimi si. Himi ah anmah in vanzam an hmang, drone an hmang, a phunphun an neih neihmi an hmang ih an drone tla cu kan nau le in voi ziang maw zat an kap thla ko. Cuti vek kha si tikah drone khal an kap thla, voi ziang maw zat drone an kap thla zo. Cu sin tui kan ti kha vanzam kah thlak hi cang thei kei maw tiin kan ruat ko nain ka run sim ko ding tio. Nanmah leitlun do awknak khalah tampi nan hmu nan thei ko. Nikum kum 2025 June ni 1 ih Ukraine in Russia vanzam nuclear capable an va kah tikah khan an drone man kha 400, dollar 400 hrawng lawng a si. Asinain an va kahmi an jet fighter nuclear capable kha billion 7 man a si kha an siatsuah ti. Khami an drone hmanmi zate kha dollar ting 1 hman si lo cu. Dollar ting 1 man hman si loin nuclear ralthuam a phur theimi jet fighter billion 7 rori man an siatsuah si kha. Cumi si le tui kan sim zo bangin Kawlram sungah vanzam kah theinak kan ti tikah missile pipi tla a si cuang lo. Amah kan mithiam pawl, kan nau le lakah thiam pawl in an tuah theimi, an lei theimi thil a um ko. Kawlram sung khalah vanzam an kap thla rero, an siatsuah rero ko tikah himi kha a cang thei ngaingaimi a si. Amah lawngte kan lei hnu khalah, kan neih hnu khalah tikcu le caan zo in kan tuah thei kem. Asinain tu vek a si ahcun kan tuah thei ding zumnak kan neih ruang ih kan timi a si. Curuang khan tuah khan ziangzat kan ṭheh zo ti si le khatlam ih ta 60% hrawng ṭheh in kan ruat ih khatlam ta 40% hrawng ṭheh in kan ruat. An thazaang bik kha vanzam ih bawm awk, vanzam in ei le in an letnet pawl seh thlak awk, vanzam ih kan nau le an ra bawm rero mi voi 1400 leng lo an bawm zomi khalah kan nau le hi cawngnak fate hman nei loin ral an do rero tikah cumi ih nang in sumpai cu a har zet ko nain voi 1400 leng lo bawm an thlak khal ih thinlung ah ṭihnak nei lo ih kan miphun hmailam hrangah, kan rampi hmailam hrangah leitlun ih ummi kan miphunpi hi kan ti duai lo ding kan ti ding ti. Asilole leitlun ih a ummi kan miphunpi ningzahnak kan tuah lo ding, hi ral hi kan neh ding ti ih vanzam ih voi 1400 in thlak lai khal ih dungsip lo ih ral a dotu hrangah vanzam kahnak kan leinak ding sumpai dollar 500 maw 1000 tiang khal na rak thawhmi thaw khan vun ṭuat hnik aw. Cutluk ih kan paralṭha pawl ih ral an do lai ah sumpai cu a har zet kan thei ko e, na sumpai thawi in bawmmi kha a sunglawi let zet lo maw, a manhla zet ko lo maw tiin kan ruat, nang khal in na ruat ding ka zum. Tuzing ih kan thusimmi hi na rak ngai ahcun in thawh ko ding tla kan zum, a lak tla si lo tite kha ka vun sim duh ih zate hnenah ka ngen bet duhmi cu ramleng sin har zetin sumpai nan ngahmi in thawhmi hi a lak men a si lo. Fangkhat ihsi in ṭuanvo neitu hnenah hin kan hmannak siseh, kan hmanmi pawl hi theih thei in transparent zetin a lak men le hitawkin nomnak men ih hmanmi a si lo. Kan miphun hmailam hrang ih ral kan donak ih hmanmi ngaingai a si ti khal hi kan lo tiam ve ngam a si tite kha ka thutawpnak sisehla ka lungawi. Kan lungawi ngaingai, kan thusuhmi felfai zetin in run leh tu ah run ral sak le thlang i kan ral donak ah hin 60, 60% cu kan lo hma kan thlensuak zo ti cu a fiang zet. Hi, himi zawn te ah hin DS a remcang le in ruat thei tu vanzam ihsin, Waithual ihsin parcel bawk pipi an thlak rero i an ei in ning le an cigarette kuak fawh ning tiang i an thlak awk ti kha a va si i tidai le tidai lam hi an harsa i minung lam te hi an thlak aw thei lo dinhmun a si si kei cu tiin a chim tel lo i. Si, minung lam hi an thlah aw thei lo tiin kan sim a si le cu kan sim sual pang ding i an thlah aw hrih lo. Asinain hiti zohnak ah cun minung thlak awk ding cun thuṭhimnak ah hmunrem tla a ṭul deuh ding. Hmunrem a ṭul deuh ding ruangah hmunrem an thlen thei lonak ding i kan do kha a ṭul. Hmunrem an thlen thei lonak ding kan kham kha a ṭul. Cule minung thlak aw thei lo dingin tui vanzam kahnak kan timi pawl le vanzam a rami kan hnaihnok thei kha, kan siatsuah thei kha minung an thlak thei lonak dingah a ṭul. Tu kha cu parcel an thlakmi zate khan ei in le lennet vek a si tikah ziangti a tlak kha le an sar ngah kha cun a thi ti um thei lo cu minung kha cu kha vek a si lo ruangah hmunrem cang deuh a si lo le niam deuh in maw a si lo le phundang deuh minung thlak awk a ṭul ruangah kannih khal in minung thlak aw thei lo dingin theihtawp kan nau le khan an zuam, hmunrem cang an hawlnak khal an kham ve. Cumi ruangah khan cumi bawm bet dingin tui vanzam kahnak kan timi te kan hnaihnok theinak ding kha kan ṭul zetmi ngaingai si ko. Kha kha khi let ṭuih ciah zet thil a si maw? Cucu ka vun sim duh. Awle, khami kha tufang i kan sizungpi bom i kan tuarmi pawl kha kan run piah ta duak cu si i mipi pawl kan hmu cio nan kan zum. Curuangah um men thei dai te men i um i hnangam men nan kan si lo. Kanmah kan tuar lo kan ti ruang i kan dai hrih si le cu kan sual tuk rori si ko, kami cu kan palhnak tumpi bik a si. Curuangah thunak in kan ruat cu zo ti kha kan run lo theiter ve duh hrih si, kan run lo mai duh si. Cun tu ah hin DS kha na remcang si len viru rak ong sal awla, cuticun pawlkomnak kan run lo nei sal duh si. Si, ka man ko. Aw, siseh, kan lungawi. Sile cu mitu video kan run click te kan run langter duakmi te kha na run hmu ko ding i, himi boruak thu thawn malte mipi hnenah fiang deuh in kan theinak dingin hliam tuar le siatsuahmi le ziang vek dinhmun si timi te kha in hlawm thei pei maw ti kha si hmaisa sehla. Aw, le si, khami tuin a run zukmi kha na sim zo vekin Tibual sezung a si, sezung lawng si loin a kiang in a neitu hmin cu kan sal lo mai ding ti, online thawn a kiang in pakhat thawn a siat i, cu lawng hman si loin a kiang nai deuh i inn um pawl kha an thlalang te kuai an inn kha um a siat lo hmanah a kiang ka um kal hngor thluh ko in a si. Asinain tu tiangah cun minung thi hliam um kha cu kan thei lo i, mizan kan sim zo bangin nazi 9 le khuai hrawngah a si. Falam lam le hmun dang i um cio khal in a rat kha jet fighter a awn seh, a thlak lai seh, hmu a eng a puah tiangin rak thei in um i, khati vek kha kan dinhmun a si tikah, tuzing kan project thawn vun rel kai kawh thotho sehla, tunah hitawk i co-host kan ti ding maw, nute in napi na run rel i, kannih kha ram sungah kan um i, cule hlanzi kan tuah, dothlengnak kan tuah, hruaitu tla kan si, kan sup aw hramhram a si. Cu lo ahcun mitthli tlak reronak, riahsiatnak ruangah, ninghan ni ruangah mitthli tlak reronak dinhmun kan si ko. In thlirtu zaten a thlir lai dingmi khal in ramleng um hruaitu pawl i kan ṭul mamawhmi an lo sim tikah rak ṭang ve ko uh. Thlacamnak thaw lawng si loin a takin nan sum le pai nan neihsun te kan miphun hmailam hrangah, kan rampi hmailam hrangah run sung bung aw ve ko uh ti kha ka run sawm bet si cu, i thusuhmi kha cu Tibual sezung si ko nain khami kha a siat zet, kha vek kha kan dinhmun a si rero ko. Khami thu thawn pehpar aw in thi le hliam cu an um tiin tu tiang in sim lo i, kan sim aw, kan kawl aw, kan sut aw ko nain thi le hliam cu kan um lo si. Awle si, ziang ti ṭha thi le hlo kha kan um lo mi kha a sunglawi tuk thil rori cu Pathian nih hinakin a thar a ṭha in pek leh sal ning ti kha zumnak beiseinak thawn kan zaten teimak cio hrih uhsi. Kan tuarnak hi a lak men lo ding ti kha sisehla, cuhlei ah hi tluk kan tuar rori i kan mipi nitin kan tuar, kan thilri, kan khua le lo ram in kan siatsuah awk rero lai ah hin, mipi hrekkhat mino pawl siseh, damcak zet, fala tlangval pawl a hleice in himi pawl hi ralkap lut ning thu ah hin sawm awk le hruai kai awk dinhmun hi kan harsa lai in kan rak hmu ramdang lam in cun. Cu ṭheh le a hrekkhat hi ramdang lam ah a hrekkhat a nainainak Mizoram lam ah tlanna, Malaysia, Thailand lam ah tlanna, ralkap ṭuan duh lo in ti kha si i Kawlrawn lam ah tla cu iang ka tin NUG tiang hman in ralkap a ṭih ni an suhsawng ti kha kan thei zo, kan dungah tla kan rel rero zo. Himi thawn pehpar ihsin te kan nih nih te, CNO, CNDF nih te hin ralkap suhsawng i hi iang tluk in kan harsa maw, iang vek dinhmun kan si i mipi pawl, ralkap lut ding pawl iang tin si na sawm miar duh, nu le pa pawl le sungkhat unau pawl na forhfial duh, hmailam hrang i kan ṭhathnempi theinak a si tak ah, tuan i sunpai thawh thu i kha deuh mei in in run sim vek in kha tu a vei hnihnak si kha in run bawr awla kan damnak a si tak ah kan rak ngai tlang velvo ke aw. Sisehlaw a online i tui na ṭongkam hmanmi kha taktak ti hi cu kei cu ka ti ko ding. Ka sim zo bangin a tak ah a kha tuk i ti, a na tuk i, napin kan sawm awk, kan sim awk a ṭul rori ko, kan tuah ta ceng cu kan cawl thei fawn lo. Cumi thawn thuhmaihruai vekin a hmaisa pakhat rel ka duh cu, hitawk tlangtluan kan ti ding maw si, kan peng sungah hrut pakhat ah, area pakhat ah meetingnak kan nei i mipi kan suak tam zet, minung 100 deuh thaw kan suak i keimah tla mimal in in duhdawt zet thu kan sim i kan tlangtluan lam khalah hitawk khalah ralkap tla kan ṭuan ṭul, napi kan pumpek a ṭul, hiti vek hi kan tuah a ṭul ti simnak ka neihnak ah Vante, tun ni tiang na hnaṭuannak tete kan thei i mimal khan seh kan lo duhdawt zet, nangmah tla minsiat minṭhat karnak karlak ah kan miphun hrangah na theitawk na suah. Asinain hiti vek nan tuah teh mi nan lo hua pang kei maw? Na minṭhatnak tla hrilh thluh ko in mi tein an lo ngaih lo pang kei maw in ti. Ziang khal e kan sinpi ahcun in ngaih lo mai ko hai seh ka ti. Kan tuah tummi kan sinpi ahcun in ngaih lo mai hau ko seh ka ti. Ka vun rel duhnak khal ramleng i sumpai thawn a si lo le pumpe aw i tu nangmah haw siseh, kan kaw haw siseh, ramleng hruaitu khal, CNO, CNDF hruaitu khal, kan thinlung ngaingai i kan miphunpi hmailam, kan rampi hmailam hrang i ti i dothlengnak kan tuahnak i awngmin ding ko. A taktak cun tuiṭum i kan yi hman chiat a si lo le kan objective awngmin i kanmah kan thih hmanah ṭawhlanzi awngmin kan si ding. Kanmah thi lo i kan hlawhtling lo ahcun ṭawhlanzi awngmin kan si thei lo ding. Cucu si kan tuah ceng cu kan duh hril ding cu. Tu keimah rori khal keimah hi thi sehla kan objective awngmin sehla kan dothlengnak awngmin kan si ding. Keimah nungin kan objective awngmin lo sehla cu ṭawhlanzi awngmin kan si lo ding. Curuangah si kan a taw kan thok ihsin kha ṭawhlanzi dothlengnak kan tuah ding ceng cu dothlengnak hi ol lo si timi kan rel reronak cu nanmah khal in. Curuangah ramleng hruaitu khal nanmah te, kohhran seh, pawlkom seh kan ti awknak ah hin ṭongkam kha kan ti tikah kei tla cu ṭongkam nem nuahno tuk i biak awk i ti lungawi ringring awk ai in in kai tho theitu a si lo le in ti danglam theitu ṭongkam hrang le thinnatnak ṭongkam hman keimah khal in ka dongsong duh sawn ṭheu. Curuangah tuin relmi te kha kan vun sim ko ding. Ralkap thuhla hin mino hi tu hi CNDF ṭuan dingin mino an phur zet i a ra tlan, nu le pa hnen sin tlan, kan dung tla khan ca ka post i thil dang hmuahhmuah a sumdawngmi ka si nain rawngbawltu thawi pawl awk, rawngbawltu rualpi ṭha nei, rawngbawltu i thlacamsak ngaina, rawngbawltu thawi kan biak awk lo rei le rawngbawltu ngai ka si ko nain CNDF ralkap ṭuan ding ra kan hnen i hruaisal ding ahcun pastor pawl in in tong a hlau tin ca ka rak post cu. Ka rel duhnak cu nu le pa si lo mino hin CNDF ralkap Lairawn sin Laitlang sin ṭuan an cak, an ra tlan rero asinain nu le pa le rawngbawltu hi khami hruaisal ding i kan hnen ra thleng an tam tuk. Cu khal cu online sin cuti si hlah seh ti kha ka rel duh. Ziangahtile ralhrang lala in Lairawn lam tla cun ralkap an kai, NUG ral i hnuai ṭuan ralkap khal in an kai. Cuti vek lai ah kannih cu kai awk tiang kan ti lo ti, kan sawm aw, kan ngen aw, mah duh thu rori CNDF ṭuan ding i ra kha nu le pa in seh, rawngbawltu in seh, ra hruaisal nawn hlah u, ṭuan ko hai seh. Khristian kan sinak vekin ralkap kan ṭuan ruang i thi ding tla kan si lo. i pastor vekin vun rel ko sehla, kan nunnak cu Pathian kut i um a si, kan nunnak hi kanmai thu a si lo, kan ti ringring i kan zum ngai i zumtu kan si, Khristian kan si ahcun ralkap ṭuan ruang i thi ding kan si lo, ra ṭuan ko hai seh uh. A ṭuan rero tla kan um ko si. Curuangah ra ṭuan ve ko hai seh uh. Thuṭhimnak men ah CNDF ralkap hi 1000 sisehla, minung 300 tla cu dunglam ah a si lo le a phunphun hnaṭuan kan um ko. Tu i ral do ngorngor si loin kan miphunpi hmailam hrangah plan kan neihmi cu tuikum sungah a si lo bik ralkap 1000 tal lak bet i ṭhen awk ding a si i kan peng sung lawng si loin Chin ram khui tawk khalah Chin hriamkai pawlkom dang thawi a ṭulnak zawn i ral do le lungrual i kekar ding tiangin Sakai ram sung khalah UCR kan nei, Sakai ram sung kan Chinmi hrang i policy kan neih tikah khitawk i ral kan donak le dothlengnak kan tuahnak hi tu ai tuk sawn le na sawn i ke kan kar theinak dingah a mal bik ah ralkap 1000 tuikum ah neih bet kan tum i kan rel ko ding letnet siseh, a mal bik in letnet 500 lai lei bet kan tum. Cumi tikah kan miphunpi tuikum kum 2026 hi kan thapi suah kum, kan ṭanpi kum, tuihlan kum 5 vek i kum tin i sumpai thawh ṭul lo ding ko in tuikum ah kan thapi suah in ṭasa, nasa, tungsa lai in kan sumpai seh, kan thazaang seh, kan suah bet ding i a ra dingmi kum ah cun punghman deuh in ke kan kar thei ding. Curuangah ralkap kan sawm awknak ah, ralkap ṭuan ding kan ngen awknak ah mino in an cak zet kan hnen an ra tlan rero, nu le pa rawngbawltu in kham nawn hlah uh, ṭuan ve ko hai seh uh. Kan nunnak neitu Pathian a si, ralkap kan ṭuan ruang i thi ding kan si lo ti kha si aw sehla cun ka vun rel kai kawh duh thotho. Kannih Laimi a si lo le, Kawlram mi tla hi cun ram nuam a si lo le, ram cangkang a si lo le, hi nanmai umnak vek America thlen ding tla kan dungah rel zo. America thleng ding in Delhi ah kum 20 tla kan hngak i kum 15 tla kan hngak. Kei tla ka duh ko, ka duh lo ka tinak si lo maw, ka nau le tla an um ko. Kum 20 hngak tla kan um, kum 25, kum 15, kum 10 hngak kan um i America kan thlen i thla 2 thla 3 ah kan thi thotho cu vanram thleng ding hngak khal kan si lo. Malaysia kum reipi, kum 15, kum 10 kan hngak i khatawk thleng dingah, Australia thleng dingah kan thlen i thla ziang maw zat ah kan thi thotho, vanram thleng hngah ai hman in America thlen ding hman kan rak hngak cu ram nuam a si ruangah ti. Curuangah kan uar zet, kan uar zet ruangah ka vun rel duhnak si kha Israel ral do a ṭan tikah ti, ral do a ṭan tikah tu America i um mino engineer kai lai ti vek cathiam a khatawk i nuam zet i um thei pawl ziang an tuah, sumpai in kan bawm ding ti hman si lo. Israel ram ah an tlung i vanzam ah Israel ram um cia pawl in khuangte thawn an hmuak i kan rampi hrangah, kan miphun hrangah, kan hmailam hrangah ral kan do ding an ti. Israel ah an tlung ciamco si kha, leitlun ram tin i Israel a ummi pawl. Kha kha mi aa maw an si? Aa lo e, kannih ai cun, si lo maw? Nannih ai cun, si lo maw? Tlawngphun sangkai, mifim mithiam hlir si kha va tlung i ral do ding in kan ram kan hum ding tiin khuangte thawn airport ah an hmuak aw men. Cuti ti lai ah ka vun ti lai ah ka rel duhmi sawn cu tui ram leng a ummi mino khal upa khal ra tlung i ral ra do ding hman kan lo sawm lo cu. Nan neihmi lak ihsin nan sian tawk, tuah cun tuihlan cu sian tawk a si, tuah cu sian tawk si lo i a ṭulmi kha in pe ko uh. Ra tlung i ral do ding khan kan lo sawm lo. Nan um hmun ihsin, nan ṭuan ihsin, nan ngahmi hi tawk kan hman ngaingai dingmi kan dil awk. Ka vun kai kawh thluh kan ralkap ṭuannak ding le ramleng in supportnak ding kai kawh a ṭul ruangah ti. Curuangah ram sung ummi mino khal kan ṭuan ko ding CNDF hi a sawm khal kan sawm aw, a phunphun in kan ngen aw, a um sun cun kan ṭuan ko ding. Cun Malaysia lamah, Delhi lamah tla an timi thu thawn pehpar aw cun lehlamah himi hi rel polh thluh a theih lomi cu kan harsatnak ruang i nu le pa, sung le khat, u le nau cawm ding i lo theih lo i mi ram i kuli hlawh ding i feh hrimhrim an um. Asinain ralkap ṭuan hreh men ruang i tlan kha cu hi sin kan rel ko ding. Nu le pa cawmnak khalah thil dang khalah a sinpi ngaingai cuang lo ding. Curuangah ralkap ṭuan hreh men in kan ram, kan miphun suahsan hlah uh tiin tusun ah ka ngen duh si cu online in kan mino khal ti. Kan dungah hitawk hrut pakhat kan meetingnak thotho ah ralkap la ding rori in ti bang uh la tlan hai sehla tiin in sut i ka timi cu ralkap ṭuan hreh men i kan ram, kan miphun an suahsan ahcun Chin miphun le Chin ram i um tlak le hi citizen le kan miphun si tlak khal an si lo ka ti. Ziangruangah tile a ṭuantu in um rero sisi, ramleng um hman in ra tlun cak in sum le pai in thawh rero i mino pakhat si i a taktak te cun kum 17, 18 hrawng si i leitlun mipa tinkim tleirawl suah i ralkap ṭuan cak lo mino tla cu ai Nunau ih uar dingmi mino khal kan si kei maw ti ding khop khi si. Mino mipa, mino pakhat cun a tleirawl suah ralkap ṭuan rak cak si. Tulai khal a si thotho. Cumi cak lo ih tu hi tuk ih ralkap ṭuan lai ih a ralkap ṭuan ṭih ah a si lo le ralkap ṭuan hreh ah ram a si lo le hi ka umnak khua ka suahsan kei hmun dang ah ka feh ding ti cu online si rak ngai hai seh. Ei, nunau uar tak khal an si lo ding ka ti ko. Cun cu lawng hman si lo, ralkap kan ṭuan ih uniform thawn letnet thawn kan um ṭhep ṭhi ih ral do vun cak lo ralkap kha cu something is wrong ti ding si ko. Cucu khi nature si ka rel duhmi cu maw. Curuangah khan nu le pa khal in hi ram sungah um ciami ram leng hman in rat tlung in rat ṭuan an duh rero lai ah nu le pa, u le nau, kan sungkua harsat tuk ruang ih mi ram ah kuli kan hlawh ding timi kham awk a theih lo, kan harsat ruang a si. Asinain cumi si lo ih ralkap ṭuan hreh men ruang ih ramleng suak ding, tlan ding ti vek lungput zohman in kan nei lo ding. Kan nunnak hi Pathian kut ih um si ti te kha ka sim duh ih, culawng si lo ka rel bet ding, ramleng um hrang khalah, ramsung um hrang khalah, khatawk ih um kan si. Tui ka rel zo bangin ramleng um kha kan uar em ih uar lo khal le nan theih lo cu ti aw thawmte. Khatawk paisa tla cu a hlu fawn cu. Khatawk ih hruaitu pakhat in kan paisa lawng nan duh ih kan thu le hla nan duh lo ti kha voikhat rak post si. Nan thuṭhimnak men cucu joke a si. Joke cu a si nain hitin ti sehla ti, ngantu kha cu kan upatmi, kan mifim, kan mithiam si. Tu khalah kan upat titi. Kan sumpai lawng duh ih kan thu le hla an duh lo ti, sumpai lawng kha value a nei ih thu le hla kha value a nei lo si kei maw ti sehla cu kan lungawi lo men thei ti aw. Ka rel duh sawn cu uar lo khal nan theih lo, nan sumpai le value a nei tuk, nanmah khal kan mifim, kan mithiam rinsanmi nan si. Asinain tu ai nasa sawn in kan lo rinsan vivo theinak ding le a sunlawi vivonak dingah thu le hla in seh, sumpai in seh, thazaang in seh, thawh hrih ko uh ka ti. Burmese American hmaisa bik kha Karen pa si ti aw. Kum 17 a si ah America rak thleng ih America citizen si hmaisa bik Kawlram ihsin si a si ih Burmese American hmaisa bik a si, doctor a si ih ziang a tuah ti le American citizen a sinak hlon in Kawlram ah Karen ram tung ding dingin Kawlram ih nainganzi tuah dingin a ra tlung si kha. Asile tui kan doctor pawl, tui kan mifim pawl, thil dang ra tlung awla khatawk in nan citizen kha hlih ta awla hitawk ah ṭawhhlanzi ra tuah uh ti tla kan dil aw lo cu. Sumpai nan neihmi si, nan neih lomi kan lo dil lo, nan neihmi si in ram sungah kan miphun hmailampi, kan rampi hmailam hrangah ke a kar rerotu, mino thisen a luang rerotu an um. Cumi tikah na theihngilh thei cuang lomi na suahkehnak na ram, na tlansan thei lomi, asilole thleng awk theih lomi na miphunpi hmailam hrangah sumpai in rak ṭuan ve aw, kan ti awkmi, kan ngen awkmi a si. Vun ruat aw. Kawlram sungah cu khatawk ih American, Burmese American si hmaisa bik doctor pakhat cu a citizen hlipin Kawlram sungah ṭawhhlanzi tuah dingin, nainganzi tuah dingin ra tlung ve ko si. Cuvek tiang hman kan dil aw lo pi, kan neihmi sung ihsi in hitawk hrangah ṭuan ve kung kan timi si. Ka rel duh sawn cu cumi tla a si thotho nain ram sung ih a um cia mino pawl, ram sung ih a um cia mino pawl kan miphun hmailam hrangah na mino pi in ke an kar. Cumi ah maw ramleng mi cu an ram le an miphun ruat ah nan umnak vek America ram nuam ih um doctor pi pakhat in khatawk citizen sinak zuar in Kawlram ah a ra tlung in an miphun hrangah hna an rak ṭuanmi kannih ram sung ih a um cia mino in hi hnaṭuannak ṭuan hreh ah ramleng ah kan tlan ding maw? Kha, tu ah kan vun sim ding. A tawpnak ah ti cu tui thu ah maw? Kan zaten ramleng um, ram sung um mino in siseh, kei cu ka sim ko. Ezra thuhla thawn ka sim. Asilole Nehemiah thuhla thawn ka sim. Tuvek kan miphun in kan mamawh awk tikcu caan ih daite ih a rak umtu cu kannih si loin leh hnuah a thu le hla in a hnawl ve ding ka ti ko si. A hnawl ding kha, thawmte, thuṭhimnak men ah Falam khuapi hi nikhat khat ahcun na tel lo khal in Pathian in a tung ding ding ka zum rori ko. Falam khuapi hi ti na ziamral lo ding. A tung ding ding. Mawi zetin Falam khuapi a tun din hnuah America ih um Falam mi pakhat dinhmun in siṭal nawn in, ti aw thei nawn in Falam khuapi tlung ding sisehla, tui kan lo mamawh malai ih um men cu rak si awla, thlarun awknak nan nei kem? Ha, Falam peng sung khuadang ah seh, Kawlram Mandalay Rangoon tiangin Pathian in tui kan dothlengnak thi ni kan ti ko ding, a ti danglam ding, kan miphunpi khal in tung ding thotho ding, na tel ah maw, na tel lo ah maw? Hiticun kan ziamral lo ding miphun pakhat, Pathian zumtu rampi pakhat nei ih um kan si tikah hiticun Pathian khal in in dungtun in in tanta lo ding. Cumi tikah kha USA um pawl, nan zate cun ka ti lo ih nan zate kha na va si men thei. Khatawk ihsi hitawk nan ra tlun tikah cun nan ti aw thei ko si zep lo ahcun. America ihsi ra tlung tin sumpai tla nan nei ko si, kan lo rinsan e, cumi ruangah thil dang si lo. Rinsan tla kan lo rinsan, fimthiamnak khalah kan rinsanmi nan si, nan ra tlun tik khalah nan khua ih a vok thah tal maw, lom maw a si lo le, kan miphunpi lom khal nan duh ko si zep lo ahcun, lom lo hmanah nan lungawi lo cu. Cumi dingin tui dinhmun ah a um mentu rak si awla, Falam khuapi lo le kan miphunpi, Falam pengpi, Chin rampi, Kawlrampi zalennak a hmuh tik tun din a si tikah, billionaire hman si awla USA sin a ra tlun ah lom hlawh lo awla na ri a si kem? Rak lo lawm dingin teh thlahrunawknak na nei kem? Tusun ni daite umtu si awla. Curuangah ramsung ih a um sinsin tla cu tu vek ih miphun in a mamawh lai ih a tlansantu si cun a par tlantu si ding hman mahte kan thlahrung aw ko ding. Curuangah ramsung a umtu mino seh, ramleng umtu mino seh, thazaang ih ralkap a luttu dingin seh, sumpai a thawhtu dingin seh, kan miphun ih in mamawh lai ah daite a umtu kan si lo hram kei uh tite hi ka vun sawm aw duh, ka lungawi. Aw, a manhla rori ih kan thu sut awk dan kha thulu kan bun ih kan sut awk tikah a reltu nih khan kan relnak mi kha ramri a nei ih a diriam lo zet ding. Curuangah himi ṭheh le zalen zet in relnak caan kha kan run ong ding ih, cuka sehla cu ṭheh le tuzan kan relmi ah hin mipi pawl kan fiang dingmi pakhatte ka run lo sawm duhmi cu ziang si tile, kanmah hi kan ṭuan ih kan tuah ruangah hin awkam nan ngai har deuhmi kan rung ṭong ciamco ding, in ngaithiam uh. Ziang ruangah tile kanmah kan tuah ruang ih kan ṭuan ruang ih kan ṭongmi cu a va si ve ko hmansehla, kanmah lala khal kan u maw, kan nau maw, kan sungkhat, kan nu kan pa maw, kanmah vek in dothlennak ah a ṭuan lo, cumi pawl tla kha kan ti duh thotho mi si. Mipi zatein kan u nan si vekin kan u kan nau tla dothlennak ah kanmah vek ihsin kan teimak lo mi tampi an um cio ko. Curuangah kanmah tla kan tlamtling cuang lo ti tla kha mipi in theisak hram uh. Curuangah kan zatein awkam ngai har deuh ih kan ṭong ciamco mi a um ding. Himi kha kan duhsak awknak a kha deuh mi damnak si cu kha ṭul ti kha kan sim awk ringring mi kha si. Curuangah tuzan caan ah topic um lo rori ihsin netabiknak ah DS nih a ṭha ti dan ihsin amah ih a sung ih er om ummi pawl hmuahhmuah tuzan caan ih kan live ih thutawi simnak a duhmi relnak caan kha tu kan run ong thlang ding ti kha kan run lo theihter duh si. DS nangmah nih rem na ti dan in caan in rak hmangsak aw le. Seh, ka lungawi tampi ka hmang lo in tampi ka hmang zo ih in thusuhmi thawn pehpar aw in kan sim ko maw ti cun ka ruat ih kan duham thu ah a dangdang tla kan sim ih si tu zing ih tuzan ih a ngaitu leitlun kil ih ummi kan mipi hrangah kan sim ih kan host in a ṭuantu kan si ruangah kan ṭong nat deuh hmanah a ti ih a dik zet. Kanmah ih unau rori, kanmah ih sungkhat, kanmah ih nu le pa khal diriam in pumpe aw lo kan um ko ding kan thei ko nain, rawngbawltu pastor in asilole kawhhran secretary pawl in biakinn ih a rami pawl hnenah khawm an sawm ti bangin pum a pe aw rerotu hnenah kawk aw le sawm awk rero tla kan bang nain, leitlun kil ih a ummi kan miphunpi pumpe aw tawk lo le sumpai a nei ko nain a thawh ve lo hrangah kan sim ko. Lehlam ahcun cutin vun ti sehla, a ṭuantu ih sim lo cun a ṭuan lotu cun sim ngaihnak a um lo tikah, a na deuh a si hmanah, a kha deuh a si hmanah, a ṭuantu in sim cu a ṭul ko, tiin ka ruat. Lehlam ahcun ti kan host khal ih thiam awk lo deuhnak kan vun nei bang ih thiam aw ding kan si ko. Lehlam ahcun a ṭuan lotu cun sim thu cu um lo pi, a ṭuantu napi sim ṭulmi kha a si ko tikah napi in kan sim ko pei. Ziangahtile leilung tlun ram nuam siseh, ram nuam lo siseh, zalennak, rampi zalennak, sakhaw zalennak, miphun zalennak, a ziang zalennak khalah hin pumpek awknak tel lo, asilole thisen thawn, asilole thlanhri thawn, pumpek awknak thawi lei lomi zalennak a um lo ruangah tuiṭum Kawlram ih dothlengnak kan tuahnak khalah hin independent kan ngah hnuah Kawlram mi hin minung kan si venak ih zalennak ngaingai khal kan tep lo ih, sakhuanak ih zalennak khal kan tep lo ih, miphun pakhat kan si venak ih rampi kan din vek ih hmailam hrang zalennak ding kan pipu ih thutiam an rak neih vek ih zalennak khal kan tep dah lo ih, tuiṭum ah danglam zetin Kawlram sungah a Kawl miphun tam sawn, tlangparmi miphun mal sawn ti um lo ih dothlengnak kan tuahnak karlak ah kum 4 kan feh zo ih a na tuk a si si, kum 4 kan feh zo ih zianghman danglamnak a um si lo. Karen pawl, Kachin pawl in kum 60, kum 70 independent kan ngah ihsin ṭawhlanzi an rak tuah ih danglamnak a um lo. Asilolen kan miphun siatral sawnnak ah a cang ding. Letnet ṭawhlanzi hi ti menmen a si lo tiin mithiam tampi in, mifim tampi in, mino khal in a ruattu, a reltu tla kan um. Asinan ka rel zo, duhhril ding dang ziang so kan neih cuang, kan tuah lo si len. A ṭongtu pawl, a reltu pawl in duhhril sawn ding in kawhhmuh hen uh. A tuahtu, dothlengnak a tuahtu hruaitu le ralkap kan zate in ramleng si a ṭuantu khal hin hi ai ṭha sawn hmuh ding um sehla, hi ai hril ding sawn um sehla, kan hril duh ko si, kan miphun hrangah, kan rampi hrangah. Kan duhmi cu kan miphunpi zalen, kan rampi zalen, mi ram nuam bang ih kan ram sungah nuam ve ih zalen ve ih um kan duh ruangah mino tampi thisen a luang ih nu le pa riahsia zetin mi ramah ral an tlan retheihnak kan tuar ko sisi. Hi ai ṭha sawn le hi ai ol zawng ih zalennak asilole hi ai nuam sawn ih zalennak le hi vek ih tuar lonak lamzin in kawhhmuh theitu in in kawhhmuh hen uh. Kan zaten kan hril sawn, kan thlang sawn ding sisi. Asinan cu vekin hi ai ol sawn le hi ai asilole hi ai tuar lo ding le tuarnak um lo ih kan miphun hmailam, kan rampi hmailam hrang ih zalennak kawhhmuh theitu kan neih lo ruangah kan duh khale, kan duh lo khalen kan miphunpi, kan rampi hmailam zalennak ah tusun ni vek hril in ke kan karnak a si. Tlansan thei, colhsan thei, dungtunsan thei men kan si lo ruangah ke kan karnak a si. Kawlram ah kan theih cio vekin independent hnuah ṭawhlanzi a rak tuah ṭheu nain tlangparmi tlansan in ke rak karnak a um ṭheu. Tuiṭum ah a hleice in Kachin pawl, EAO, ERO hriamkai pawl kom kum tam a rak tuah ciatu in tuihlan bang ih miphun tam sawn Kawl pawl in ṭawhlanzi kan tuah in tlansan ṭheu vek ih tlansan theih nawn lo dingin anmah Kawl rori in na sawn in ke an kar caan hi century ah kan miphunpi hmailam, kan rampi hmailam ih caan ṭha bik a si ding ti ruat in ke an karmi ah kannih miphun khal hin leitlun ah kan miphun ihsi tlan a theih lo, kan ram tlansan ngaingai a theih lo kan suahsemnak. Curuangah kan duh khalah, kan duh lo khalah tikcu le caan ih in pekmi dothlengnak hi kan duhhrilnak thawn dosuak in, damsuak in kan miphunpi hmailam hrangah Kawlram ih dothlengnak a tuahtu Kawl ihsi thawk in tlangparmi hriamkai pawl kom, Chin hriamkai pawl kom kan unau dang pawl thaw hin lungrual te ih kan miphun hmailam hrangah, kan rampi hmailam hrang ih damsuahnak, zalennak si ngeingei dingin kan thapi suah in ke kan kar lawlaw kei uh. Falam dinhmun in CNO, CNDF dinhmun in tawiten ka vun sim ding ih ka cawl ding. Kan dungah ka rel zo. MJ, Falam ṭatkung kan rak lak ihsi in Falam khuapi ah mi um nawn lo. Falam cu a siat ding zat in siat. Falam peng sungah minung malte kan um, ramleng ah tampi kan suak. Caan rei lo te ah Falam kanmah in kan suahsan ih cumi hnu rei lo te ah Sakasa ralhrang kan domi Falam khuapi hung lut sal ding an hung. Mi tampi in rak kian men uh, do lo in um sehla, tiin online ah seh tampi a reltu an um. Asilen, ka rel zomi asinan ka rel sal ding. Falam kan laknak ah, ṭatkung kan rak laknak ah, dollar million 2 lenglo sumpai kan heu. Minung 100 deuhthaw in an nunnak an liam. Minung 100 deuhthaw in kutbul, kebul, mitcaw in caan an hmang. Falam a siat ding zat a siat, Falam khuapi ah mi an um lo. Kanmai siannak le kanmai duhnak tel loin kan domi ralhrang Falam ah lut sehla mipi an um sal thei kem, um sal thei lo ding. Kan domi Sakasa seh an lung awi cuang kem, awi cuang lo ding. Cumi tikah kum 4 sung ṭawhlanzi kan tuah, dothlengnak kan tuahnak ah ṭatkung Falam khuapi nan la ih kum 1 hman kim lo ah a hungtu do thei lo in nan um tikah tiin kan mipi khal in CNO CNDF kan miphun ih a neihmi hriamkai pawlkom kan miphun hmailam hrang ih hna a ṭuantu hi in hnawl ding ih ramleng sumpai thawi ṭawlhanzi a tuahtu khal in rinsan tlak lo pawlkom ah in ruat ding. Curuangah Chin hriamkai pawlkom kan unau dang pawl thawn himi hi a ziangti zawng khal in Chin miphun hmailam hrang, Chin mipi hmailam hrang Kawlram ih ṭawlhanzi kan tuahnak ah kan do suah ngeingei a ṭul tiin kan do. Cumi ah kan mipi in dunglam in sumpai thawn theih tawkin in support ih in support hrih ko uh. Kan do suak ding ih himi kan do suah hnu ahcun hi ai ih ṭawlhanzi dothlengnak kan tuahnak ih ke kar ih a tawp tiang dam suak si in Falam khuapi ah mipi um thei dan, Falam peng sungah mipi um thei dan, Chin hriamkai pawlkom karlak ih lungrual te ih Chin miphun hmailam le Chin ram hmailam le Kawlrampi dothlengnak ih hlawhtlinnak ding ih na sawn ih kekar dan lamzin a um ding. A laklawh ih kan colh a si len kan miphunpi riahsia in tu ih a tar zomi siseh, tu ih mino siseh, tu ih generation ah thinna in mual kan liam ding. Thinna ih mual kan liam lonak dingah kan thei tawkin kan umnak cio in kan ti theimi mi hruaitu in sawmmi, ti ding in fialmi mi tuah in kan miphunpi hmailam hrangah ke kan kar ko pei uh. Australia siseh, USA um siseh, Europe ih um siseh, culawng hman si lo in Singapore, Malaysia, leitlun ram tin ih a ummi Chin miphun a hleice in CNO CNDF a bawmtu a si lo le CNO CNDF thawn Kawlrampi hrang Chin miphun hmailam miphun hrang ih ṭawlhanzi a tuahtu kan tha kan thlah siang lo kei uh. Hiti in mi tampi nan ti lala ṭheu. Ral kan tlan tikah raltlan bawm a ṭul. Kan nu le pa, kan u le nau raltlanmi bawm kan ṭul tikah ṭawlhanzi hrangah sumpai hman ding a har, kan pe thei lo an ti ṭheu. Reverend Satin Lal in hiti in ti ih, thinghnah a ro tikah a ṭil ṭheu ih a ṭilmi cu kan phiat cawk lo ding. A hrampi si a phawinak kan hawl a ṭul a ti. Cubangin ṭawlhanzi kan awngmin hlan sung, hi ṭawlhanzi kan tuahnak ah CNO CNDF in Falam peng sung security ṭha zet ih a lak thei hlan sung cu raltlan tawp ti a nei lo ding. Na bawmmi tawp ti a nei lo ding. CNO CNDF ṭawlhanzi tuahnak khalah sumpai thawhlawm na um thei ngaingai lo ding. Curuangah raltlan kan bawm ko ding. Kei khal in ka bawm ve. Mizoram ka um khalah, tu khalah, ka riah khalah a sia biktu pakhat ka si ko ding tiin ka ruat. Kan nu le kan pa, kan sungkhat, kan unau, kan miphunpi raltlan kan bawm ko ding. Asinain a hrampi sawn dothlengnak kan tuahnak ih kan sum le pai, kan thazaang, kan thlacamnak thawi kan ṭan lo si len raltlan bawm a kumkhua ding ih thinna in kan um ding. A hrampi sawn hi dothlengnak pawlkom CNO CNDF kan bawm ih Chin miphun hriamkai pawlkom kan zaten lungrual ih Chin miphun hmailam, Chin mipi hmailam le Kawlram pumpi dothlengnak kan tuah ih danglamnak thleng ding khop ih na sum le na pai ṭawlhanzi na tuah si len na u le na nau, na miphunpi raltlan a reh ding ih raltlan bawm ṭul lon na um ding. Curuangah a hrampi dothlengnak kan tuahnak ih a pawlkom a fehmi hrangah kohhran seh, pawlkom seh, na mimal in seh, ke run kar ve ko aw ti kha ka lo ngen ngaingai duh ih ka lo cah duh si. Curuangah ram lengah na um, ram nuam ah na um ko nain na theihngilh thei lomi ni khatkhat ah cun sunglawi zetin Falam khuapi na ra tlun ih thlahrun awknak um lo tein Falam khuapi tundinsalnak ah ka tel ve. Sumpai hi zat ka thawh, thla ka cam, ka thazaang in ka tel. Asilole na suahkehnak khua na ra tlun tikah vanzam ih bom a kah siatmi na hmuh tikah, hi lai ah khan ka rak tel ve si, hi lai ah ka tuah ve si ti ding nei dingin, thlahrun awknak nei lo dingin, Rangoon, Mandalay ah Kawlram sung hrimhrim ah ni khatkhat cu tlungin na sungkhat unau, asilole kohhranpi, pawlkompi, asilole a ziangti zawng khan ra tlun caan na nei leh ko ding. Cumi tikcu caan ih hnawlmi si lo, thlahrun awknak nei loin hi rampi a zalennak dingah, ka miphunpi a zalennak dingah, ka rampi a zalennak dingah a sual tikcu caan ah ka rak tel ve si ti na neihnak dingah daithlang in rak um men hlah. Kan miphun in a lo mamawh, CNO CNDF in kan lo mamawh, kan rampi in a lo mamawh, tel ve ko aw ti kha tuzing ah ka lo sawm duh. A netabik ngaingai ah tulai tak ih India ram Prime Minister hmuahhmuah ah cun kan uar deuh bik kei maw ti kan relmi Prime Minister Modi in voikhat thu a simmi tuzing ah lo hlawm ve ka duh. Tusun ni ah a term thumnak tiangin Prime Minister a ṭuan. India election an neih tikah thungai thlakin a neih ih Prime Minister ṭuan. Leitlun world stage kan ti ding maw khalah India hi a hlangkai ve. India zah umnak leitlun ah a kengkawh. A relmi cu ka tuah dingmi ka timi ka tuah i, leitlun ah siseh, India rampi hi ka cawisang in ka thei aw, diriam zetin hna ka ṭuan ko nain ka di a rem thei lomi pakhat te cu a ti. India rampi in British hnen ihsi zalennak a sual lai ah khan keimai generation ka tel theinak rak si in rak tel sehla cu ka cinat ding nain, keimai san ah sin India rampi hi zalennak sual ṭul sisehla ka tel ngeingei ding. India rampi ih zalennak a rak sual lai ih tel thei ka si lo hi cu ka nun ah hin ka thiam aw thei lo, nuam ka ti thei lo ti si. India ram Prime Minister hmaisa bik Jawaharlal Nehru in hitin a rel. Prime Minister ka si, India ram ah ka tlawng ih minung a ting a thawng in in lawm ih parṭhi in or ih asinain ka lung a leng ṭheu a ti. Ziangah so na lung a len an ti tikah India rampi in zalennak a sual lai ih mi lawm hlawh lo le mi parṭhi orh hlawh lo ih mipi sizungzi tuah ih a thupte ih ka vah lai ah kha ka ngai ṭheu ih ka lung a leng ṭheu ti. Kha mi in rampi zalennak dingah, miphunpi zalennak dingah cu vekin Prime Minister pi dinhmun an si hmanah an nun ih an direm lomi, an nun ih lunglennak cu an rampi le an miphunpi zalennak an rak sual lai si. Tuah hin independent rampi kan sual cu a si lo ko nain Kawlram ih independent kan ngah hnu ih zalen dah lo mimal in siseh, miphun vekin siseh, sakhuanak in siseh, tuiṭum ah zalen ngeingei dingin danglam zet ih Kawlram pumpi ṭawhhlanzi kan tuahnak ah nang teh na diriam ve maw? Na pumpek awknak zonak ah hin na diriam ve maw? Caan kan nei lai cio ih leh hnuah kan tefa hnen ih kan rel ding khalah siseh, nangmah rori na rel ding khalah siseh, diriam ko in run pumpe ve aw. Minung pakhat kan sinak ah hi zalennak hi a poimawh tuk ko, run pumpe ve ko aw ti kha tuzing ah ka lo ngen duh, ka lo sawm duh. Curuangah hitawk ih kan ralkap ṭuantu khal ka sim ṭheu, hitawk ih hruaitu khal ka sim ṭheu. Ni nikhat khat cu kanmah kan thih hmanah nan fate in college ah, university ah a si lo le hruaitu pakhat dinhmun an rung si ding ih an fate hnenah maw a si lo le mipi hmaiah an rel ding ih ka nu in, ka pa in ṭawhhlanzi a rak tuah ruangah tuisun ni ah kan zalen ve ti an rel lai ah mi hrekkhat cun rel ding an nei lo ding. Curuangah tuisun ih kan har zet khalah beidong aw hlah uh. Tuisun ih riahsiat ih kan um khalah poi ti aw hlah uh. Ni nikhat khat cu hi ṭawhhlanzi, hi dothlengnak kan tuah ih ruangah nan te le nan fale sungkhat unau tal in uan awknak ding hmun an co, an nei ve ko ding tiin ka sim ve ṭheu. Curuangah ramleng tuzing ih thu kan simmi in thlirtu zate khal na miphun na tlansan thei lo, na rampi na tlansan thei lo, na suahkehnak si, na u le na nau na sungkhat an um lai ko. Curuangah diriam zetin tel ve ko aw, ṭawhhlanzi tuah ve ko aw ti kha ka thunetnak sisehla tampi ka lungawi.